K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Ab'an li Jesus koho sa' xb'een li tzuul Olivos, toj eq'la kiwulak wi' chik sa' rochoch li Yos, ut chixjunil li tenamit ke'wulak rik'in. Kik'ojlaak ut ki'ok chi xtzolb'aleb'. Toja' naq eb' laj tz'iib' ut eb' laj Pariseey ke'xk'am rik'in li Jesus jun li ixq kitawmank chaq chi xmuxb'al li xsumlajik. Ke'xxaqab' sa' yiib'ej ut ke'xye re li Jesus: At Tzolonel, li ixq a'in xqataw chaq chi xmuxb'al li xsumlajik. Laj Moisés kixk'e qataqlankil sa' li Chaq'rab' xkamsinkileb' chi pek eb' li ixq jo'keb' a'in. Laa'at k'aru nakaye? Ke'xye a'in yal re xyalb'al rix, re xtawb'al k'aru te'xjit wi'. A'ut li Jesus kixk'utzub' rib' ut ki'ok chi tz'iib'ak sa' ch'och' rik'in ru'uj ruq'. Eb' a'an neke'xpatz'ya re, jo'kan naq kixaqliik ut kixye reheb': Ani eere laa'ex maak'a' xmaak, a'an xkutaq li xb'een pek. Ut kixk'utzub' wi' chik rib', ki'ok chi tz'iib'ak sa' ch'och'. Naq ke'rab'i li aatin a'in, ke'xtikib' elk chi xjunqaleb', xb'enwa eb' li cheekel winq, toj reetal naq ke'elk chixjunileb', ut li Jesus kikanaak xjunes rochb'een li ixq li toj xaqxo sa' xyiib'ej. Kixaqliik li Jesus ut kixye re: At ixq, b'ar wankeb'? Ma maa'ani xk'ehok aawe sa' tojb'amaak? Kichaq'ok a'an: Maajun, Qaawa'. Ut li Jesus kixye re: Chi moko laa'in tatink'e sa' tojb'amaak. Ayu ut chalen anaqwan matmaakob'k chik. Raatin li Qaawa'.